Tayo gita yon. Dali pa kasaritaan ni Arnold iti probinsya iti Apayao a napauluan. Alsong ken alo. Sagudahan nga ron ti surat ipagayam nga Arnold. Dear Cousin. Sagbay man ngay nakisalaysay kasin yung ti pakasaritaak nga kayat ko pabalakadan kada kayo. Kablawang kay man itinaragsak nga aldawyo di tanay Marcy Studio nang runa king kangatimon dahito nga programa. Kastamet na nakablawak digiti padak nga dumdumngeg kay nagbibuya nang runa kadagitiya makaitid to kanyak ti balakad. Nanumulaeng tinagtaudak a pamilya kasin yung sakit elementary akpela idi jak la malagip no anya nga grade ko idi ta naulila ak iti amaken ina. Wen kasin yung nabiit kami nga naulila at iti amaken ina nga agkakabsat. Katgaputa ubing kami pa idi kapilitan nga nagsisina kami nga talo nga agkakabsat. Ti inauna nga babae simurot kada ti inauna matakabsat day di tatang. Kat siya nga nagtenga inalanakmet da Uncle Pijong ken ni Auntie Nena. Nga isudan tinang nangaywan ng padakkel ken nang tarabay kanyak bayat ti panagdakkel ko. Ti inaudi met kasin yung kat napanmet iti inaudi nga kabsat ni Nanang. Nagsisina kami. Nga awan met ti choice mi no di ti aklunin mi nga iso talaga ti gasat mi nga agkakabsat. Tawan nga ruden dagiti naganak kada kami. Ti makadakas kasin yung padamatlaeng nga marigrigat da Uncle Pijong ken Auntie Nena. Ngem gaputa saan da nga napagasatan nga naipaayan iti bukod da nga anak. Nariknak ti panangipateg da kanyak. Nga kasla nagtao da ka mismo kadakwada. No pa'y marigrigat da laeng. Nariknak ti panangipaayda ti amin nakasapulak. Nariknak ti panang taripato da kanyak bayat iti panagdakkel ko. Naanos da Uncle Pijong ken Auntie Nena kasin yung iso nga imbilang kumot idan akas pudno nga naganak kanyak. Ngem ure kasano ti ayat da Uncle ken Auntie nga mapaadal dak nga mapagturpos dak iti kolehiyo angem saan da matakabailan. Nang runa idita naidalit iti sakit ni Auntie Nena, rason nga nagsarde nga kanagbasa. Tinulungak latan ni Uncle Pijong iti panagtalon kasin yung tapno no makasupapakakbot ti kinasayaad da kanyak. Makatulungak met nang runa iti panagpaagas ni Auntie Nena. Ngamin karik iti bagik kasin yung nga into no siyak ti adaan iti umno nga tawen. Aramidik to ti amin tapno makasupapakak kada Uncle Pijong ken Auntie Nena. Aramidik to ti amin tapno lumungaw ti panagbiag mi. Aramidik ti amin nakabailak tapno agnam ay tumet ti biag da Uncle Pijong ken Auntie Nena. Nga nagpakpakaasi ken nagpakpakarigat ken nagsaksakripisyo nga nangaw-awir kanyak idi nga nangisakad ti panagbiag ko. Wen kasin yung day talaunay ti arapaap ko iti biag. Ti maikak to iti nalungaw a biag dagiti imbilang kon nga naganak kanyak da Uncle Pijong ken Auntie Nena. Ure anya nga wagas. Ure no sa anak nga nakaadal.
ikarigatak nga magunod ko deta nga arapaap ko sa alay nga para iti bagik, sa alay nga para iti agbalinto nga pamilya. No diket kang runaan na ket para kada Uncle Pijong ken Auntie Nena. Isu nga idi agtawen na kon kasinyong iti 20 ket upat nga imbes nga may imbagan ni Auntie Nena ngem ad-addamet nga kumarkaro ti sakit na taadda dagiti gundaway nga saan nga makatumar iti agas ta maibusan met ni Uncle ti kwarta no saanen nga makaapit no saan nga makalako iti apit na iti talon ket awan ti igatang nan ti agas ni Auntie Nena. Ta umanay laeng dati kwartanan no nga para iti kasapulan mi iti naldaw-aldaw. Angem kasano nga rod. Day tamot ti maysa nga saludsod kanyak ni Auntie Nena. Alaket pagyamanak launay Arnold anak ko no kasta ti panggep mo. Angem saan ka unay nga agar arapaap itinangato anak ko. Auntie, ngamin baka maluksaw kan tulaeng no saan mo tumot lang nga magunod day nga arapaap mo nga ibagbagam. Saan man auntie, aramidik ti amin tapno no maipay ko kada kayo ti kinalungaw ti biyag. Tinanamay nga biyag. Nangruna king kaante. Kaya't ko nga paagasan kanto kadagiti agkakalaing nga doktor. Iso nga aramidik ti amin tapno bumaknang nga kante. Takaramang kay tumot ko ni Uncle nga bumaknang. Ala, agyaman na kabaraw. Ma-appreciate ko dayta nga kapanunutam. Ngem kasti ko na narigat sa mamot aya nga mapasamag dayta nang runa ket saan kamot nga nakaadal. Ken tumultulong kalaeng mat ken ni Uncle mo iti panagtalon. Kasti na ko nakante. Saan ko ipalubos nga saan ko nga magunod dayto yung arapaap ko para kadtayo. Kasano nga rod baraw? Dahi tati dakkel asaludsod. No kasano nga magunod mo dahi nga arapaap mo nga bumaknang nga mapaagasan nag no mamirmira o tay mutlaang. Kumpur meditan ante. Ay nabarok agaramid ka iti wagas. Ngem sapay kuma. Ta saan ka nga agar-aramid kadagiti maiparit. Bakakit no illegal de tapan panunutem baraw. Saan ante? No saan nga illegal? Kasano nga raw? Bastante. Aramidik ti amin. Tapno bumaknang tayto. Ala. Agyaman at baraw. Takasta ti kapanunutan. Saan kon ngayon baga ken ni Auntie Nena, ti panggep ko, ken no kasano, nga bumaknangak, nga uray no mamirmira o taklaeng, wenno agtaltalon laeng. Saan kon ngayon baga ken ni Auntie Nena, no anya ti aramidet, tapno alis to ka bumaknang, nga uray no saan ka nakaadal. Saan kon ngayon baga, nga nakaplano akon, tangamin ket adda iti balasa nga kursonadak. Adda ti balasa nga panggep ko nga armen. Saan lang ang gagangay nga balasang. No di ket aggapo iti bakna nga pamilya. Aggapo iti mabigbig a pamilya iti lugar mi. Nga saan lang nga baknang no di ket nakabakbaknang ti pamilyana. Adu ti sanikwada, adu ti dagdaga, wala naglawa nga dagada, adu ti negosyo da, iti ilimi. Kat no isu ti maasawak, dahito nga balasang nga anak ti maya, wano ti nabaknang, sigurado nga bumaknangak tumat. Rinugyak nga roden, dahito nga panggep ko kasinyong,
Kaya di may isang aldaw, di kat puskol ti rupa mon barok. Ha? Umay kaagaram? Uwin ko maser. Iti kastang halagam. Namnamaem ka di nga maikari ka para iti anak me. Sir, agtaltalon laeng ti panggedam saan ka di. Uwin sir, ngam nagagitat, naano sak, ken napudnungak nga agayat. Angim, anya nga ron ti maitid mo nga biyag iti anak me. No bilang laeng, napanunot mo kadidaytan, si ka mamirmiraot laeng nga lalaki. Sir, sa anak man nga nakaadal, angin paragsakit to ti anak yu, sir. Nataerak mat, sir. Anya. May bagay mo ti kinataer ko, iti kinapintas ti anak yu. Ay, saan nga umanay ti kinataer bulaeng, barok? Dasken nga adamot ti maited mo, nga pagnamayan ti biyag ti anak kunto, numayasawagin ka. Sir, kastingunak, sir, nagagaytak, sir. Saan kunto nga parigaten ti anak yu? Saan to nga agbannog ti anak yu? Iti sidong ko, sir. Ay, talaga akit di nga napuskol ti rupam. Awan tinamnamam iti anak ko. Tati kayat ko, nabaknang metlaang ti maasawa ti anak ko akas kadakabe. Anya? Saan mo nga ipilit deta nga panggip mo? Tauray no ipilit mo. Sigurado ak nga saan na ka nga pagan-ano ni Vanessa nga anak me. Ngim sir. No awanen ti ibagam, mabalin mo ti pumanaw. Panaw! Unay ka mo tin, uncle. Apay baraw. Sobramot ti imbaga mo, uncle. Agprak-praktis talaang. Nakaro mo di bagbagamon. Jagmot amo ti pagkakautak ti sungbat kon. Ay, isagsagana ang kalangmat baraw. Isagsagana ka lang, iti posible nga ibaganto deti tatang deta arbab. Kasano ka baknang da, ket agtaltalon talaang. Uray pa'y uncle, ang sobramot ti panagsasaumon. Kaslag pa'y sumot itayan. Di kinagpaiswan na baraw. Agad, mabalinak kumamot ka agartista ti radyaw. Kinaikayat kong tiyagtalaw. Huwin nga rin anggan. Kasla nakapapati itayin nga sikat ti ama dati ay balasa ngay nakarman. Pati panagsaom kat kasla baknang kang agpaiso anggan. Kasla di ka agkarkaramot iti taga. Akit tultulungan kalaeng matbaraw. Talaga nga kayat mo't bubaknang, babae ni ti panakiasawam iti baknang. Kat kasta ti posible nga ibaga tinaganak ti armumking ka. Iso nga panunutim nga nasaya at noan niya iti sungbat mo. Sige angkan. Agpraktisak to nga ron. Wain, kastan to ti ibagam. Noan yaman ti adat ti panunot mo, isot ibagam. Masapol nga, tagderam ti saom. Tapno mamati daking ka. Tapno uray no nakurape ka laing baraw. Kat maaklon da kantaw para iti anak da. Sige, anggal. Alar anggal. Ngala, ituloy ta karo din ti trabaho ta. Tagawid tantaw, gitne. Mabisida ko baraw. Ay, kit agdatapay ti aglutaw. Saan ba't karga makaloto ni antay? Masakit ma. Unang kail. Saan na balay? Ito nung maasawa ko ni Vanessa, bumaknangak tong. Paagasak to ni Auntie Nena, kadagiti agkakalaing nga doktor. Ala, sige baraw. Libre ti agarapa apakudada. Iso nga, ituloy-tuloy mulat ta.
Mamati ka ko makanyak, Vanessa. Napudno ti panggap ko king ka. Ureno anya ti bagbaga dagiti naganaking ka. Ikan naglaki di ti gundaway ko. Paniknikaking ka, nga napudnuak. Napudno ti panagayat ko. Wen, manalo naklaeng. Sa anak nga maikari kada kayo nga babaknan. Ngim maikariking ka, nga saan kanto nga agrigat kanyak. Saan kanto nga agbandog. Ken paragsaking ka unay, Vanessa. Sino ti kasarsaritam, Arnold? Ni. Si kamad gaya Marieta. Sino ayati kasarsaritam, ken anya deta raramidam. Alsong ken alumad deta gamam. Agdigdig ka kay tidigat. Agluto ak ngamin iti kangkanan madamdam Napiala da meriendame. Ken para manakman ni Antinena. Ay, ikanak tumot nga rod best friend. Ay, ikaw na, best friend. Ikang kanto, ore man kidi kadwem. Basta lagi di tulungan nak mo ta. Ay, wing gayam. Api nga pinaayaban nak. Isugaron nga pinayabang ka tapno pag meriendahin ka. Adalakid di kidawem nga kasukat na dayta panang pameriendam kanyak. Anya day jay Arnold. Best friend. Isarding mo pa lang kami tabubram Datamot la taal o igigamamon. Sige. Anya ti kasapulam aya. Sigurado nga da kasapulam. Tunggal pa ayaban nak. Ada ti pabor nga kidawem. Adangag pa iso. Best friend. Anya day jay. Best friend. Nabayag ka mat nga agtabtrabahon kada Sir Enrico ken Ma'am Sonia niya. Wen nasurok nga talo atawen kon nga babaunan da. Ken nakadkadwam nga roden ni Vanessa. Ni Ma'am Vanessa? Wen nga manulaeng. Ta syempre, idi agmasbasa hamat nga nagyan ijay balayda. Ta nagyan mat ijay Manila. Kadagito ilaeng mat nga da. Kastaya. Napintas ni Vanessa niya. Ketwen ata napintas mat ni Ma'am Sonia kaya nataarmat ni Sir Enrico. May bagay launa iti kinataer ko. Iti kinapintas na. Kadagbay sumat. Saan mo kunain nga kumuntra ka, Marieta? Apay. Si ka mismo't nang ibaga kanyak iti nga nataerak kat. Nataer ka nga agpaiso ang saan kayo nga maibagay? Bueno, saan kayo nga bagay kini Ma'am Vanessa? Apay ko maibagay laang mat ti kinataer ko iti kinapintas na. When ang imbak nang ni Ma'am Vanessa, dinto nga si ka, Arnold, kat mamirmiraot laang. Unay ka mo ten, best friend. Nagsakit ka mo't nga agsao. Kat ibagbagak laang ti kinapudno, best friend. Saan kayo nga maibagay? Kaslamat la deta alsong ken alua. Anya? Kaslamat la deta alsong ken alo, isuda ti agbagay. Angem ni Ma'am Vanessa, no iyarig ko iti kasta nga, iti banag, wenno gamit, may isa iso na nga blender. Idinto nga si ka, alo kalaang. Hindi ka maawatan. Anya ti bagbagang Marieta. Ti ibagbagak, langit ni Ma'am Vanessa, dinto nga daga kalaang. Adayo ti gidyat yu. Deta ti nagbiddo tam, Marieta. Agpaiso nga nakurapay kami laang. Agtaltalon naklaang, ako mamirmiraot laang. Angim, no inak arman ni Vanessa, sigurado nga adanamnamak. Aramidik ti amin, tapno uri no nakurapay aklaang kat bak nang isuna, kat maaklon nanto ti panagayat ko.
Agsay sayang kalat oras mo, agsay sayang ka lang when nagbanbanog ka laeng Arnold. Ngamin, ti kayat ni Ma'am Vanessa, ti padadamot laeng nga baknang. Kastamat gadigiti naganak ken kuana. Saan dalakid di nga ipalubos, nga makaasawa ti anak da, iti mamirmiraot laeng nga kaskeng ka. Ni, nakaharo kamot nga agsao, Marieta, best friend. Kaslata la sa nga ag best friend, di no kasta ti bagbagam. Ag best friend ta ka di nga talaga, imbes nga tulungan nak, i-discourage nak, papaayom mo tirik nak. Ay natultulungan ka laeng best friend, tapno saan nga mapaay tirik nam. Tapno saan kan ngagsayang ti oras ken bannog mo. Ta sigurado ak, nga awan tinamnamam ken ni Ma'am Vanessa. Ken ti kinaado ti babbalasang dito lugar tayo. Ape nga madayo ka pala ngamin. Ape nga itikas ken ni Ma'am Vanessa nga baknang pala ngamin mat. Ti gagaram nga mapanarman. Idinto nga, adda, nagadumad iti aglawlaw mo. Na best friend. Kasla mo lay bagbag nga, datalaengen. Saan nga talo kung nagbatken ka, nagkaubingan tan. Amok nga kursunada nak. Kapal ka mo. Talaga man. Nabayagan na marikrik na ka na panagkursunadam kanyak, Marieta. Angim ne. Ipalagip ko king ka, Saan nga itikasking ka, ti kayat ko nga pakiasawaan. Marigrigat ak lang arudan. Padak to pala nga marigrigat ti pakiasawaak. Saan na? Isungarod nga ni Vanessa ti kayat ko nga arman. Isungarod nga ni Vanessa ti kayat ko nga asawaan, tapno bumaknangak to. Amamat. Arapaap ko't bumaknang. Takayat ko nga tulungan da Uncle Pijong kini Auntie Nena. Ang imibagbagak laking ka, Arnold, adayo nga mapasamak data. Ta saan na kanto nga kayat ni Ma'am Vanessa? Anya? Maturog kayo ante. Nakatumar kayo mutan. Wen barok. Alakit agyaman na ka. Amok nga nabannog ka iti talon. Tunggal sumangput ka. Asikasun naktupay. Ay na, basit labanag da ito ante. Ikumparak ka dagiti nagrigrigatan nyo kanyak. Idi siyak ti inaywanan nyo. Da kayon ti nagserbi nga naganak kanyak. Da kay kini Uncle Pijong. Isipo di pimusay dagiti naganak kada kami nga kakabsat. Iso nga, pakaragsakak lao na anti nga pagserbiyan kayo. Ngay mamok nga saan nga makaanay dagiti nga araramidek. Iso nga ti kahit ko. Bumaknangak tapno numaiktad ko digiti amin nga kasapulan nyo anti. Kay ito'y manan. Tay arapaap to'y barok. Nga bumaknang. Nakit kumusta mat. Kumusta nga rod mo ti pananggunod mo ti arapaap mo barok. Dandani ak bumaknangan anti. Ikarit kada kayo. Agasan kayo to. Agimbag kayo to anti. Aramidik ti amin anti. Alawan. Na istorya kanyak ni Uncle Mon. Anya? Naibaga na kanyak. Dati panggap mo nga mapanagaram iti balasang nga manipod iti bakna nga pamilya. Bagbaga ang kaabaraw. Kasla adayo nga mapasamak dayta. Ngamen. Tibak nang kat para itibak nang butlaang. Ni anti mat. Saan mo't ante? Nagadudag iti mangmangig ko nga istorya no ka ni Manong Nemi nga. Agasawa daw baknang kinakurapay. Ay na. Saan ka nga mamatpati kadagiti istorya? Ti realidad. Ti patsyembaraw. Uri digiti pelikula ante. Lagi din napudno nga gayat nakurapay. At danamnaman na nga aklonan tinabaknang. Ay na. Ama, saan ka nga nakadepende iti pelikula baraw?
tati realidad. Dagiti baknang, ket saan da kayat nga makiasawa iti mamirmiraot laeng. Isu nga, panunutim latan ti bagim barok, agtrabaho ka tapno no, lumungaw ti biyag mo. Saan na kami napanpanutin pa iken ni Uncle mo? Saan ante? Saan na mabalin nga saan nga makasupapak kadagiti kinasaya at yung kanyak. Na, inkarik iti bagik nga bumaknangak to ante. Katulungan kayo kani Uncle. Ala, malawon nga rod baraw. Narigat mo't ano kontraeng ka iti kasta nga arapaap mo. Kat sapay kuma, tamagunod mo to nga agpaiso da ita. Wan ante. Aramidik ti amin. Rugyak into nubigatin ante. Inakpasyaran dati balasang akayat kong arman. Ket siguraduak nga aklunen nakto ante. Siguraduak nga maasawak to ni Vanessa. Tapno bumaknangak to ante. Ken bumaknang tay tumat kada Uncle. Oh, Arnold! Nagmulmulingling kamat lataditan baraw. Uncle? Ni agsagsagit kan sabot baraw. Uncle. Agsagsagit ka nga agpaisaw. Apeng agsagsagit ka. Nakagat ka kaditi ulag. Nasugatan ka kaday. Apay, bigla ka bulatan dag sardag. Iti ararabidin da. Uncle. Ay, uri ka butan. Liman lalakyang kagsagsangit ka kasta. Apay agsagsangit ka, Arnold, baraw. Sumungbat ka. Kasano nga ron nga abong no angat sagsangitam no di ka matagsaw. Ay, Uncle ka lang nga angkay. Ay, Uncle. Apig agsagsangit ka kunak. Kasano nga min, Uncle? Binastid na nga dagos ni Vanessa. Anya. Nakasaritam ka di dagiti naganak king kuana. Imbaga da kadiking ka dagiti imbagak iti ay agprak-practice na barak. Saan, Uncle? Saan ko nga nakasarita dagiti naganak king kuana? No dikit ni mismo nga Vanessa tinakasarita kang Uncle. May lagayam. Kinidayam ko man impakat mo ko man adati insurok ka nga panagaram. Intiram ko man digiti agkakasamit abalikas. Yak pa nakadayo, Uncle. Ibagak pa lang nga agaharimag. Pinabainan nakit din dahi nga Vanessa. Impagarup na kano nga trabahador daklaan. Idi ibagak nga saan. Ibagak agpasyarak king kuhana nga agaharimag king kuhana. Kinat katawaan naklaan, Uncle. Nagpuskol ka no ti Robag. Diyak lang ka no agbain nga agaharim iti kasking kuhana. Natahirak mo ti kunak, Uncle. Ay, iwan abarok tanataar nga ro tilahit ayaw. Amang ano di na kayat ka talaga tinakurapay lang barok. Apay madikad no manay na iti kinataar ko, Uncle. Nagadod na kita kursunada kanya kababalasang dito lugar tayo. Iso nalaang din ng bastid kanya. Ang jakmat kaya ti agarim ti gagangay lang nga balasang, Uncle. Dati kahit kung karon kat baknang, tapno bumaknangak tumat, Uncle. Ang binastid na kamat ni Vanessa, Uncle. Alaos to ng barok. Saan nga siguro at kayo tinaikaray. Sumapul ka man natin sa bali nga baknang. Asinor nang kailangan mo tamok nga balasa nga maibagay kanya nga baknang. Ay kitno saan nga balasa nga maibagay kin kan.
kumita ka ditan, uri di ti bakutan, uri baakan, basta do kwarta na. Ni Uncle Mat, jakmat kayat ano baak, wano mo bakit? Ti ka sa darak mo tao, wano ubingim siya. Dati may bagay mat iti kinataer ko, Uncle. Ngambak nang. Akit, awan samot nga. Ngad no ada akit di ipadas mo ah. Awan nga rodang ka. Ilaang Vanessa tinamnamaag di ti lugar tayo. Umasawak ti sa balay. Sigurado nga padamot lang nga nakurapay. Dahil takat ngamin baraw. Ay, apo aya. Natiramidi kang isula ang tinamnama ko na bumaknang. Makasawa kay ti baknang ba? Eh, di mo mo't kaya ti bakat na baknang. Saan ang urew awan? Ay, kitawan nga ron. Dati may balakad kuking ka. Agsangsangit ka mat best friend. Ay, si Kagaya, Marieta, balasan ko. Marieta? Anya ter aramidim dito talon. Nadamag ko nga rod. Tinapasamak di rabii. Napan ka kano nagpa-share kini Ma'am Vanessa. Ay, panawag kay pala ang dadakit sarita. Muna aklat tagi balaing baraw. Ibati kayo. Ay, sige uncle. Sige, Uncle. Ay, no kasta. Pudno ti imbaga ti padak nga babaunin iji yan da Sir Enrico ken Ma'am Sonia. Nga niya. Nga napan mo kano pinashare ni Ma'am Vanessa. Kat, ore mo la kano inululod ti ulom, ti babain mo, gapo iti panang busted na king ka. Talaga nga chismoso mo. Dagita padam nga babaunin ni Jay. Ay na, maidanon lata nga maidanon kanyak. Amin na mapaspasamak iji mansyon. Kat amumi nga, ang tabtrabaho ijay. Kat api ngamin ngayon pilit mo, kat imbagak lang nga roden. Nga saan nakakayat ni Ma'am Vanessa? Hey. Isaan mo nga dudugin tirik na ka, best friend. Nabastedak lang aro din. Sakit lang aro tinakam kun. Kasta pala tisaw. Ay naimayak nga ro dito itaandingayan ka. Amok ka na sakit tinakam mo. Kasanong andingayan nak ngay kay kastamot ti isa sa Ne, nangitugot ti. May nga 4 kantos. Pagsangwan ta, best friend. 4 kantos. Wait Saan ka di nga no kasta nga ada problema mo kat arak ti solusyon mo? Awisan nakno ka nga uminom ti arak. Ureno adarak awam mo ti pulutan. Deta ti kunam. Ada pulutan ngayon tugot ko. Ne, kumpleto ka. Ada pa shot glass Danumlat kurangan tamok ba't nga dadanom yun dito eh. Anda di tayo ang takalapaw. Ala, agsyat ta nga rudan. Taandi nga yan ka man, itang agproblema ka. Amo tingaro din. Tayo dasar kon. Isagana kon. Sigurado ka kadi, best friend, nga naibagam, naibilin mo kadeti. Karo ba tayo nga maladawak agawid? Imbaga, Napandan imbaga kini Uncle Pijong. Iso nga saan ka madanagan. Amuda nga da ka pala dito, imbagak nga, ibagada nga madamat shot ta. Kunak man kami king ka best friend. Saan nga maibagay king ka ni Ma'am Vanessa gaputa. May sa iso na nga baknang. No kung maiti gamit. May sa iso na nga blender, wenno grinder, wenno anyaman, nga di kuryente, di makina. E dinto nga si ka, may sa kalaang nga alo. Ket ti ka partner mo, saan nga blender? Ano ti bagbagamot, best friend? Si ka nga may sa nga alo, ti rumbeng laeng nga ka partner mo, ket may sa nga alsong.
Alsong nga. Alsong alo bagbagam. Ket pud numet ti kunag. Alangan mat nga agaramat kat alo iti blender. Ti alo para laeng iti alsong. Amo ka magets mo ti bagbagak. Kasla mo la ibagbaga nga iti nakurapay akas kanyak ket maibagay laeng iti nakurapay met laeng. Tumpak. Kasla mo ti agpaiso. Kasta ti realidad, best friend. Hangin madumad dita di kiti nakurapay nga makaasawa iti baknang. Angim naragsak da kadi. Kamaudyanan na agsinadan tumit laeng. Ta saan nga naragsak dagiti nakaikamangan na wenno dagiti naganak kenkwana dati nabaknang nga may asawa ti anak da iti nakurapay laeng. Kaaduan na sumupyat dagiti dadakkel da. Makaasawa kan tuman nga agpaiso iti baknang best friend. Ngem saan kan tumit lang nga naragsak. Sumapul ka ti alsong para iti alom. Anya? Nabayag man gaminin nga adda alsong nga nakasagana nga aramatang. Nabayagan nga adda alsong iti asidig mo, iti arubayam, nga pangaramatam kada ta alom. Angin kaslaawan man ti makitkitam. Itagay-tagay din. Sa paliman papanan na ti bagbagamon. Ala, ituloy tangarod ti uminom, best friend. Ano? Marieta, best friend. Marieta, shh. Saan ka nga bumangon? Agita ka latan. Naiturog mo itay. Kaputa, sinolsolom mo tay gin itayin. Ha? Sa tinutayang ko. Impayda ka diti kalapaw. Ha? Ang imawan ti silaw dit. Pinagsilaw ko latan ti cellphone ko. Ado ti lamok dito eh. Bye-bye ang talamukan. Imbag pa'y talamok, tamadlaw mo. Ang imti dakdakkel ng lamok. Itay pa lang ako magkakatking ka, di mo madlaw. Ha? Yung nga dakdakkel alamok, ibagbagang best friend. Uy! Abi nga kinagatnak best friend. Api nga lamo-lamo ag best friend. Gaputan na basa ti badong. Best friend. Api nga agkam tabarukong ko. Dimit ko naking ka. Nasi ka nga alo. Maibagay lang iti alsong. Saan nga iti blender. Siyak te alsong mo. Arnold. Marieta. Saan mo kumagundaway nga napartek? Saan ka ko mga mangrabak iti kasta? Saan ka mangrabak? Aping mo madayo ka pilaeng. Aping agsapol kat blender idinto nga alsong ti kasapulam. Deti nga alo. Deti nga alo. Aping nga inigamang ordeta. Deti ti alo nga bakuna. Ket kasapulam ti alsong. Aping nga tinugawan na. Best friend. Kayat mo man. Saan ba't nga umingar deti alom? Saan ba't nga tumangkan deti alom? No di mo kayat ti araramidek. Okay tam? Madlaw yan ta facial expression mo. Yan talangam nga. Maganasam ti araramidek.
Dahito iti agbagay. Arnold, to'y alum, ken to'y alsong ko. Ah, ah, mm, mm, ah, Marieta. Ah, shh, Arnold. Arnold, hindi ka kuman nagsapol iti sa bali. Nabayagan nga gayataking ka. Ngin Marieta, kaya't ko makaasawa iti baknang amom data. Nabayagan nga impudnog data nga panggap ko. Takayat ko tulungan da Uncle Pijong kin Antinena. Ang adayo nga mapasamak data. Panunutim ti pagraksakan. Kito siya ti maasawa. Kanayon, kanayon kanto nga paragsakan. Kanayon kanto nga agbayo. Dito'y alsong ko. Kanayon mo nga aramatin talom. Iti alsong ko. Uri no saan tanto nga bubaknang. Uri no simple lang, hindi pa nagbiag tanto. Kinti agbalin nga pamilyata. Ikarikin ka. Aramidik ti amin tapno no maparagsak kanto. Iti agnanayon, Arnold. Kanayon to nga nakasagana ti alsong ko para iti alom. Arnold, ipatpatid ka. Marieta. Anya ti kunam baraw. Masikog ni Marieta kat sika ti ama ti sikog na. Unangkel. Iso nga, Uncle. Nya ti aramidik, Uncle. Saan ko'y narapaap nga makaasawa kiti padagmat laeng nga mamirmiraot, Uncle. Kasano nga rodan dagiti ti arapaap ko nga bumaknang. Kasano dagiti ingkarkarik kada kayo kini Antinena. Ay, awan ti maaramitan na baraw. Adda nga rod sungsung batam king kwanan. Iso nga lipate mo day nga arapaap mo. Nangim sana mabalin, Uncle. Masapol nga mapaagasak to ni Antinena kadagiti kakalaing nga doktor. Masapol nga may kakto iso na kadagiti kasapulan na nga agas. Masapol nga maipatakderang kayo iti napintas nga balay. No ni Marieta ti maasawak, Uncle. Imposible nga mapasa magdagijay. Saan mo nga panunutin day tabaraw? Ti panunutin adan sungsung batam kini Marieta. Apay anya ti saan mo akayat kin Marieta? Napintas bud ni Marieta. Wen, Uncle, langim kasti ko na. Padakbat laeng nga marigrigat. Agrigat to laeng ti agbalin nga pamilya mi. Di agbalin to nga anak mi. Ay kisaan mo nga hindi palubo sa baraw? Ang saan ka nakaadal, Uncle. Panagtalon laeng ti amaw. Malaksi di ti konstruksyon. Kasano nga ron nga maipaayag ti naranya nga masakbayan dagiti agbalin nga anak mi. Kan kasanon dati arapaap ko para kada kayo gani auntie. Ay, ala panunutin mo na saya at baraw. Ang imrumbing na laeng nga takdiram ti responsibilidad mo kin ni Marieta. Unay mati. Dahil tati saan mo nga aramidan, Arnold, baraw. No di mo kaya't nga siya mismo ti gumuraking ka. Auntie, Apay nga umadayo ka ditoy. inakarod iti sa bali nga lugar, auntie, tabaring no adamam amok nga sa bali nga balasa nga agapo iti nabak na nga pamilya. Ay, ardaw. Anya, auntie. Kaya ti makiasawa iti padak nga mamirmiraot matlaeng, auntie. Kasano nga roden ti sikog ni Marieta? Kasano ti anak mo king kwana?
Baybay amlatan, panawamlatan. Saan ante? Into no bumak na nga kante. Ipaay kon to amin nakasapulan da nga agina. Ipaay kon to itinaran niya gumasagbayan para iti agbalin nga anak mi kini Marieta. Ay na, langgong ka. Aping amin nga, intulok mo nga agsikog isuna. Saanan nga nesesita deta ante. Saanan nga may subli tinapasamak. Ang naskin nga madayo aktab no. Mabiro kag tipod no gagasat ko. Tuktukak sa taulo mon si ka Arnold. Yan timay. Igasat mo kit ni Marieta. Tanasingpat ni Marieta. Na anos isuna barok. Ken amok nga nabayagan nga aggayat king ka. Ante. Iso ti pakiasawaam. Ta iso ti na anos to nga agbalin nga katakunay na mo iti biyag. Ken di ka lapan panunutenan nga awan to ti mariingan nga ama ti anak mo. Ante. Kasano kayo nga ron ante? Kasano nagiti karik ka na kayo? Nga paagasang kayo to. Nga ikang kayo patakdaran kayo to dakalabalay kini uncle. Nga bumaknang tayo to. Tapno magatang tayo, nagiti kayat tayo ante. Saan na kami nga panunutan kini uncle mo kung nagmatking ka? Nagtangkin ti ulo mo na niya. Ang imante. Kasano ngon ta sakit yo? Kaya't ko laeng mata makasupapak kadagiti kinasaya at yung kanya. Nakasupapak kan baraw. Anya? Nakasupapak kan kada kami babaen iti panagtalinaed mo nga nasaya at nga anak kada kami. Nga di na kami binaybayan kini Uncle Mau. Nga tultulungan ni Uncle mo iti talon. Kastamotan kanyak. Tultulungan nakmait no adda ka dito'y balay. Ang imante, hindi kaya't ko kumakit. Agimbag kayo, lumong ti biyag tayo. Dahil tati kanayin kung yung karikada kayo, masipod idi ubingak pa'y. Amoyo dahil ante. Naskin nga tong palig dahil nga karikada kayo, ante. Naskin nga magunod ko dahil nga harapaap ko. Ang imno mag-iasawa kini Marieta, ante, awanin. Awan tinamnaman, awanin, ante. Saan kun nga naigawid ti panagarubos dagiti luwak ka sinyong idita nakasaritak ni Auntie Nena nga kunana nga saan ko nga itarayan ti responsibilidad ko kini Marieta ti kayat nasawin kat awanin tinamnama nga maitid ko dagiti inkarkariken kuana kadakwada kini uncle. Nagsarita kami pa ken ni Auntie Nena iti naminsan nga daras. Kadjakbet kayat nga maluksaw wenno gumura kanyak ni Auntie Nena. Iso nga manugutak nga saan ako nga umadayo. Nga sung batak ti responsibilidad nga agbalin nga ama iti sikog ni Marieta. Ngamjak amuno masursurok to nga ayaten ni Marieta kasinyo. Tapat check nga ginundawayan na kaday di nga rabii. Ginundawayan na ti kinalalaki. Ginundawayan na ti kinabartek ko. Ti kinataer ko. Saan nga kaskin ni Marieta ti kayat kung agbalin nga katakunay-nay iti tong palbiyan. Nabindas nga agpaiso ni Marieta kasi nyo. Ang saan mat nga pananguyaw. Saan mat nga pananguyaw medyo atidog ti baba na. Nabinbintas ko mano saan nga atidog ti baba na. Timidan kasi nyo. Ganap ti Bartek. Awan ti mabalin ko kasi nyong
No di ti surutek ti kayat wenno tong palik ti kayat ni Auntie Nena nga makiasawa ken ni Marieta. Best friend lang ti panangibilang ko ken kuana. Awan na pulos ti panunot ko nga agbalin to nga katakunay ko ni Marieta. Adayo isuna ka dati ideal girl ko, ideal woman. Dati angim nalpasin. Nyamat. Bala ka dandakman ka sinon at aramideg tapno alistok nga maaklon tigasat ko. Bala ka dandakman no kasanwak alalisto nga makamove on nang runa inton talaga nga mapasama kan di panagden nami akas agasawa kini Marieta. Ala yun na akong diagyaman kadagiti makaited ti balakad kanyag. Kat sabi ko ta nagserbi nga adal dati nga pakasaritaag. Ngano kasta nga adda ti amuyon nga adaarak. Liklikan yun no adda digiti pariknayo nga manggundaway kada kayo na mabalin nga iso ti agbalin nga rason nga di yun ton magunod dati arapa. Agyaman na kasin ti anos ken laing mo nga nang tedbiag dati nga surat ko. Ket sabi ko market na kay liwliwa kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program kasin and God bless everyone. Tuy agyaman na pagayam mo. Arnold iti apayaw.